Ukioq naaginnaqaaq. Akunnerup ataatsip ingerlanerani pulaartugut arlaqassapput, rappertartuniit politikerinut filmiliortunullu assigiinngitsunillu ilanngutassiaqartassalluta. Ukioq 2016 pisimasoqarfioqaaq, pisimasorpassuillu ilaanni Qanoruumi ilanngutassiarisatta ilaat soorunalumi inuttaasut qitiulluinnartut pulaartigalugit oqaloqatigisassavagut. Ukioq naagujoq aallartinnaqaaq, isiginnaarluarisi. Siullermilli siulittaasumut. Qinersinermiit ukiut marlunngulillartullu naalakkersuisooqatigiit allanngorput, tassa oktobarip 27-ani. Tamanna pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat ima oqaaseqarpoq. Uani ilaatigut naalakkersuinikkut siunnerfeqarnitsinni ilaatigut nikingasorulaartarluta arlaatigut iliuuseqaraangatta. Taava suliassat aamma ilaatigut kigaallattoortartut paasisarparput. Taakkua assigiinngitsut oqimaalitariarlugit siunnerfigisimagaluarput naalakkersuisooqatigiit arlaatigut nukittorsassallugit. Taamaattumik Inuit Ataqatigiillu Partii Nalerarlu suliaq naaperusissatut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissuteqarnikuuvugut, taannalu aamma siunnerfeqarpoq assigiinngitsunik. Kim Kielsen Sara Olsvig tamassa. Kim Kielsen sulineq nalilersorneqaqqinneqarsimavoq taamatullu aamma naalakkersuisooqatigiit allanngorlutik, taarserneqarlutik. Naalakkersuisooqatigiilernissaq pillugu Inuit Ataqatigiit qanga oqaloqatigilerpisigit? Tassa taamanikkut nalilersuerujoorlunga. Taava siullermik naalakkersuisooqatigiit oqaloqatigivakka allanik ilassarsiorniarlunga aamma oqariartuutigalugu naalakkersuisooqatigiit tassa aallartikkattali oqarnikuugama tassa amerlanerpaat sapinngisamik tunuliaqutsersinnaassagaat taanna naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat nuannarissallugu tamanna. Taava oqaloqatiginerit taakkua periarfissikkamik oqaloqatigerujoorpakka. Taava piffissap ingerlaneranni Inuit Ataqatigiillu tassa aamma qanilliartorujoorsimavugut. Taavalu unnukkut, unnuakkut atsertissaalluta unnukkut aamma Demokraatit uterfigivakka ersarissumik oqariartuutigalugu periarfissaq una suli ingerlallugu. Demokraatit peqatigalugit ingerlasinnaannginnersugut. Tassa, tassanngaanniit suliaq ingerlaterujoorpugut taava unnuakkut suliat inaarsarneqarpoq naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut. Naalakkersuisooqatigiilernissamut oqaloqatigiilernersi eqqaamaviuk qangarpiaanersoq? Tassa tassani oqaloqatigiinnerit aallartippoq nalilersuereerlunga. Taava aamma ersarissumik naalakkersuisooqatigiit oqaloqatigereerlugit, oqarfigereerlugit, taamaalerniarlunga ilassarsiorniarlunga periarfissanik tunineqariarama aatsaat tassanngaanniit ingerlariaqqippoq. Sara Olsvig, qanga Kimmilu ikinngutigiilerpisi? Qanga 13-imi ila qinigaaqatigiippugut, taava nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamut ilaasortaaqatigiippugut. Norgemullu angalaqatigiinnikuulluta Kimmi naalakkersuisunngunnginnerani, taamani immaqa aatsaat qanimut ilisarisimaqatigiilerpugut. Kisianni soorunami massakkut aamma uagut illuatungiliuttuunitsinni oqaloqatigiittarnigut ajorput taamaammat, tassa taanna aamma nangippoq massakkut oqaloqatigiilluartarpugut. Uani naalakkersuisooqatigiilersussat allanngulerneranni ullutit qanoq ulapinnartigisimappat? Soorunami nalilersuerujooruma ulapilaarsimavunga. Suna tamaat naalakkersuisooqatigiit killiffipput aamma tassa tikillugu oqarsinnaavunga Atassutikkullu Demokraatit suleqatigiinnerput ajunngivissumik ingerlagalerutseq aamma angusarpassuit tassani naalakkersuisooqatigiit siunerfitsinni naammassisimavugut aamma aallartisarsimavugut. Taamaammat taanna nuannaralugu aamma kingumut qiviaqattaarpara. Sara, ulluni taakkunani oktobarip naalernerani ulapingaatsiarsimassaasi aamma ilissi. Ullut taakku ilinnut qanoq issimappat? Tassa taamatut pisoqartillugu aamma siornatigut soorlu qinersinerit qanilligaangata imaluunniit arlaannik imaannaanngitsumik pisoqaraangat. Soorunami politikeritut aamma partiimut siulittaasutut suliaq tamakkiisumik sammineqalersarpoq soorlu ulluinnarni allat ingerlasut taakku ingerlasarput kisianni eqqarsaatit tassaniiginnaavilersarput sekundit tamaaviisa. Ullullu taakkua taamatut aamma eqqaamavakka soorunami oqaloqatigiinnerit ingerlareersut aamma tigussaanerusunngormata, Uagut sammisarput, ingammillu aamma partiimut siulittaasutut uanga sammisara tassaavoq partiitta peqataaffigisinnaasaannik inernilerneqarsinnaavaa. Taavalu soorunami aamma akornatsinni pissutsit qanoq innersut soorlu suleqatigilluartoqarsinnaaneranik aamma taanna malunnartarami ila soorunami inuit akornanni tamatta inuugatta inuit akornanni pissutsit taakkua maluginiartarpagut, ullullu taakkua malunnarsivoq erseqqissumik periarfissaqartugut. Soorunalumi aamma pissanganarput aammalu unnuaannarsuaq sulisaqattaaratta taannartaa ilanngullugu aamma soorunami suliassatut tiguarput. Kim Kielsen uani ulloq nallerluinnalivissoq aatsaat tusagassiortoq paasivaa tassa katersortitsinialerputit naalakkersuisooqatigiinni sulini aamma allanngussaaq. Qanoruna isertortarpisi tusagassiortunut? Tassa immaqa illuatungaatigut uummaa oqarsinnaavoq tusagassiortunut qanoruna paasiniaasartit. Sisimiunut attaveqartartit ila. Kisianni uani oqarsinnaavunga sapaatip akunneri taakkua pingasut kingulliit nalilersuerujoorninni. Taakkua sapaatip akunneri pingasut immaqa 14 timer sinippunga. Suna tamaviisa nalilersuerujoorlunga. Taamaakkami qasilaarpunga tassani. Aamma taamanikkut unnuakkut oqarpunga tassa uanili atsigissagitta tassa massakkut imaluunniit naamik. Tassa. Qasuneruleraangavit pasittattassuugut? Sukkulluunniit pasitsakkusukkusi pasitsanniaratit. Uanga ullaassakkut makittarpunga. Taamaammat immaqa qasutinnavianngilarsinga ilissi. Taama oqarsinnaavunga. Sara, illimmi qanoq isertorniarsimavit? Tassami soorunami imaattoq. Aamma takananngaanniit Inatsisartut allaffeqarfiini naalakkersuisoqarfinnut uteqattaalaartorujussuugatta ullut taakkua. Ilaatigut sisamat qaangersiisarparput malugitinnaveersaarluta majuaqqinnissatsinnut taavalu aamma. Aammami allanik ataatsimiissutissaqaratta ullut taakkua malunnartumik kisianni aamma pisoqaqqajaasoq malugineqarsimammat matugu matulluartarlugit pisarpugut ullut taakkua. Kisianni soorunami aamma tupinnanngilaq arlaat malugisaqarsimassappat ilaanni naapitaqartarpugut ammukarluta immaqa tiimerpassuit tappikaniissimarpasilluta anillattaratta qasorpasilaarluta imaluunniit arlaatigut angusaqarsimarpasilluta taamaammat eqqoriaqattaartut aamma arlallit naapeqattaarpagut ullut taakkua. Kim Kielsen, Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu naalakkersuisooqataasussallutik akuersimmata tassa suleqatigiinnialerassi. Ilinnut tamanna qanoq misiginarpa? Tassa uani oqarsinnaavunga oqassuunga aamma naalakkersuisooqatigiit taakkua siulliit Demokraatit Atassut aamma ingerlalluaqaagut. Taava aamma massakkut naalakkersuisooqatigiit Inuit Ataqatigiillu Nalerarlu. Ila qinersisartut 80 procent massakkut tunuliaqutserpaat. Taanna aamma nuannerpoq tassani pisinnaalluni. Partiit assigiinngitsut suleqatigisinnaallugit. Taamaammat aamma qilanaarpugut suliassat assigiinngitsut annertuut takkuppata ataatsimoornerusumik ingerlasinnaanissarput. Ila uani ataasiinnarmik marlunnillu aamma amerlanerissuteqarluni ukiut siuliini qiviaqattaaraanni. Taanna oqimaalitarneqaraangami ilaatigut uuminalaartarpoq. Tassani inuit ataasiakkaat imminnut inuttut isumartik pileraangamikku siunnerfik inuiaqatigiinni annertuumik sunniutissaat puigorlugu kisianni imminut ataqqinaatissamik ujarlertartut. Taanna oqimaalitanngoraangami uuminartupilussuusarpoq. Taamaammat massakkut amerlanerisut tunuliaqutsertillugit aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat suliarineqarmat siulleq. Partiit tamattaallu tassani immersueqataanikuuvugut. Taamaammat una naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat kingulleq Inuit Ataqatigiillu Partii Nalerarlu annikitsoorukasimmik allannguivugut. Siunnerfiit tassa tamarmik tassaniikkamik. Sara Olsvig, ilissimi atsioqataanialerassi illit qanoq misigivit? Siullermik ilungersuuteqarsimavugut aalajangersimasuni ilanngukkusutatsinnik, taakkualu soorunami ilanngummata aatsaat atsiorsinnaanngorluta misigisimalerpugut. Taava eqqaamavara pappilissat piareersarlutigit, tassa minutsit kingulliit tikillugit kukkunersiuillutalu pivugut nammineq aamma suleqataalluta. Taavalu aamma unnukkut 26-nioqqooqaaq. Pappilissat tassa piareersimagami atsiornissamut, atsiornialerlutalu takoriataarparput unnuaqeqqat qaangersimagaa, taamaammallu 27-anut aamma allanngorteqqaartariaqarlutigu ullua. Kisianni tassa unnuaqeqqat qaangerluareeraa ataatsip marluk missaani atsioqatigiippugut, taannartaa immaqa immikkuullarissuuvoq uani, aamma allanit malinnaaffigineqanngitsumik gruppitta taamaallaat malinnaaffigisaani taanna pimmat. Taamaammat soorunami qasulaarluta tassani atsioqatigiippugut kisianni tiimit kingulliit tikillugit tassa ilanngukkusutagut aamma Inuit Ataqatigiinni ilanngunniarsarinikuullutigit iluatsillugillu tassani isumaqatiginninniarpugut. Ja. Kim Kielsen, Sara Olsvig, qujanaq pulaarsinnaagassi. Taava Siivap pulaartut tullii nikorfaqatigilereerpai. Kikkummita? Pulaartut tullii pissanganarluinnartuupput aamma arnat marluk. Piffissap sivikitsuararsuup ingerlanerani politikkikkut akisussaaffinnik annertungaatsiartunik tigusisimasut. 2014-imi Inatsisartunut qinersinermi qinigaaqqaarput. Naalakkersuisuusimapput, naalakkersuisooqatigiillu uani aatsaarluinnaq oqaluttuarineqartuni taarsiisoqarnerani pilliutaasimasut ilagaat, tassalu pulaartigaagut imaluunniit nikorfaqatigaakka Randi Vestergaard Evaldsen kiisalu Nivi Olsen, tamassi Demokraatinersuususi. Siullermik Randi, sukkangaatsiartumik politikkikkut inissisimaffiit akisussaaffiillu annertungaatsiartut tigusimavasi? Akisussaaffimmik annertuumik tigusiniarnermi ilinnummi taava qanoq sunniuteqarsimava? Tassa malunnartorujussuuvoq siullermik inuttut inerikkiartorneq sukkasoorujussuusimasoq politikkimik aallartissimanerminngaanniit. Aallartikkatta tamatta nutaarluinnaavugut, nutaat inissisimavugut tassani. Taamaammat malunnartorujussuuvoq aamma eqqarsartariaatsikkut aammalu inuiaqatigiinni sullissinermi sukkasoorujussuarmik ineriartupiloorsimasugut nutaraagaluarluta. Aamma oqaatigisinnaavara nammineerlunga kalaallisut oqaatsigut sukkasoorujussuarmik ateqqissimavakka katalaarsimagaluarlugit, kisianni taakku uannut sunniuteqartorujussuusimapput ukunani ukiuni marlunni sulinitsinni, taakku oqaatigisinnaavakka. Naalakkersuisooqataajunnaarpusi, kisianni taamanikkut eqqaamavara qinersinermi, qinersinerup unnuani Nivi illit nuannaartupilorujussuuvutit Amutsiviup kantinaani. Tupallaatigisannik illit nammineerluinnguatsiarpoq qinigaagavit. Taamaattoq naalakkersuisooqataalerpusi piffissap sivikitsuararsuup ingerlanerani. Naalakkersuisooqataajunnaarlusilu. Tamanna ilinnut imaluunniit qaqugukkut naalakkersuisooqataajunnaarnissaq illit paasisimaviuk? Tassa sapaatip akunnera immaqa sioqqullugu paasiartuaarpara piviusumik. Ila politikkimi ingerlariaaserput pisoqarfiujuaannarami. Taava ugguartupilorujussuusutit aamma tassani paasivarput, imaluunniit aamma takuneqarsinnaavoq. Aap. Tassa ugguartorujorujussuuvunga sulianut tiguartinneq, sulianullu tunniusimaneq, annertusimanermut ukiuni marlunni. Taava tassanngaannaq piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani arsaangaariasaarluni nukippassuarnik atuinikuulluni taavalu siunissamut aamma pilersaaruteqarluni ersarissunik. Inuiaqatigiit pillugit iluatsittoqalertut takusinnaalerlugu arsaangaalluni uggornartorujussuuvoq. Tassa politikkikkut ingerlariaaseq ulluinnarni inooriaatsimi atugassaarpiarunanngitsoq misigisimavarsi nuannaarujussuariarluni aamma pakatserujussuarneq. Tamanna Randi ilinnut qanoq issimava? Tassa soorunalimi artornartorujussuusimavoq ullut taakku siulliit, tassami attortinnartorujussuuvoq aamma kialluunniit takusinnaagunarpaa misigissutsigut qummut ammullu aallaqattaarsimasut. Kisianni aamma nukittuallannartorujussuuvoq inuttut qanoq nukittutiginerluni takusinnaalerlugu, suna tamaat ajugaaffiusinnaannginnami. Taamaammat ilikkagaqarfiusorujussuuvoq aamma uagutsinnut taamatut inisseriasaarneq ullormiit ullormut allannguisoqarsinnaanerami takullugu. Kisianni Nivi oqaatigisaatut uku aallartitat imaluunniit suliarisat taamannak iperariasaarlugit taanna immaqa artornarnersaavoq inaarsinnaanagit, ilaasinnaanani inaarnerani. Nivi taanna taamatut iperariasaarneq akisussaaffimmik taamannak qanoq qaangerniarsimaviuk? Sapaatip akunnera siulleq ajuuilluta ajorpugut Randilu. Kisianni qujamasunnerpaarpaavunga aamma marlooqatigiilluta aqqusaakkagut aqqusaaratsigit. Nalunagu nalunngikkaa qanoq misiginersunga. Taanna iluaqutigisorujussuuarput. Taavalu sapaatip akunnera qaangiummat takulerparput nunarsuaq sequminngilaq. Una nukittuutigissavarput. Aamma immitsinnut oqarfigivugut tulliani nukittunerulluta uterumaarpugut. Randi, taamatut politikkikkut akisussaaffimmik annertungaatsiartumik tiguseriasaarnermi inunnik ilisarineqalerneq imaluunniit inunnik nalunnginneqalerneq. Illit qanoq malugiviuk? Tassa soorunalimi aqqusinik pisulluni kikkut tamarmik, hallo Randi, nuannertorujussuusarpoq aamma inussiarnertorujussuusarami inuit. Kisianni tupaallannartorujussuuvoq ila ilaannikkut tusagassiuutitigut malinnaalluni akerartorneqaannaavittartutut ilaannikkut misiginartarami. Kisianni soorlu angalalluni takullugu inuit sumiikkaluartulluunniit inussiarnisaat taava puigornarsisarami tamakkua, tassami negativimik eqqarsartut. Taakku nuannertorujussuusarput nuannaartunik naapitsilluni taamannak. Ajunngitsorujussuarmik tiguarput taamannak tassami ilisaritittarneq. Nivi, illimmi qanoq aqqusinermi naapittakkannik, tassami ilinniartut, ilinniartitaanermut ilageeqarnermut tassami akisussaaffik aamma annertungaatsiartumik. Qanoq inuit akornanni Sakkortunerpaaq pisartoq Facebookikkuupput. Inuit sapiillisaramik Facebookimi. Taanna malunnartorujuuvoq. Taava isikkut toqqarluni inuit annernartunik oqalussinnaasunik naapitsinikuunngilanga. Inussiarnisaarlutik pisarput taava ukua sapiisertortai sapiiserniaraangamik Facebookikkuusarput, taanna maluginiarpara. Kisianni meeraqarluni mikisunik nukersornalaarpoq imaat. Mianernartorujussuusarami aamma imaat. Qanoq. Ulluinnarni inuuneq ila inuit puigornartoorluni immaqaluunniit eqqaamaniaannaavittarpoq, inuiaqatigiinni nalunnginneqarpunga peqqissaartumik kiinnertarnissaq, inussiarnisaarnissaq nukersornartorujussuusarput taakkua. Taavalu ilaatigut ila puullaaqisimatilluta ilaanni uungaana saalluta pisussinnaaneq taakku immaqa paatsoorneqalaartarput. Maannakkut ulluinnanngornikuupput isaasalerlugu politikkikkut sulinnissaq imaluunniit ulluinnaanerpat, tassami illuatungiliuttunngoriataarpusi akisussaaffimmik annertungaatsiartumik tigummereerlugu. Randi, illuatungiliuttunngorneq qanoq misinnarpa? Oqarusuppunga nuannertorujussuuvoq, nammineq aamma politikkerput kisimi aallutilerlugu. Akisussaaffik annertoorujussuaq suli tigummivarput. Kisiartaalluta nilliasuusussaavugut massakkut illuatungiliillutalu. Taamaammat oqarusuppunga immaqaluunniit aamma akisussaaffik suli annertuneq tigummisarivarput, oqaatigilluarnaraanni aamma aatsaannguaq Kimi oqaatigisaa 82 procent qinersisartui illuatungaaniikkamik. Taamaammat uagut aamma oqaasissaqaratta uani 20 procentipajaavi suli nukersuutigisussaallugillu aamma aalluttussaagatsigit. Taamaammat akisussaaffik suli annertoorujussuuvoq naak naalakkersuisuujunnaaraluarluni. Nivi, taamatut naalakkersuisuunerminngaanniit illuatungiliuttuunermi illit qanoq ataatsimiittarfimmi qanoq malugaajuk? Tassa aallaqqaammut nalorsarnartorujussuuvoq. Kisianni sungiullugu nuanneqaaq, isummat sakkortunermik anninneqarsinnaasarami illuatungiliuttuulluni. Soorlu pituttorneqarpallaarnani. Taamaattumik soorlu takusinnaasat equngasumik iliortoqarpat tassa toorseriarluni qanorsuaq oqarumagaanni. Nivi Olsen aammalu Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraatineersut, 2016-imi suleqatigiissimanitsinni qujanaq, 2017-imi ingerlalluarnissassinik kissaappassi. Qujanaq ilissilu. Maannakkut ingerlaqqitsinnita ukiuni matumani pisimasut ilamerni takusaqarfigilaassavagut. Nalunaarusiaq Pituffimmut tunngasoq ukiup 2016-ip aallartinnerani saqqummiunneqarpoq. Nalunaarusiami inerniliussaasoq tassaavoq Pituffimmi suliarimannittussarsiuussinermi Exelis Servicesip ajugaaneranut nunanut allanut tunngasunut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen pisuusoq. Nutaarsiassani initungaatsiarsimasut ilagaat kiffartuussinissamut isumaqatigiissut. Isumaqatigiissut siornatigornit akikinnerusussaq 121,4 millionit koruuninik aningaasartaqarluni akuerineqarpoq. Pitsanngorsaatissanulli immikkut aningaasaliisoqarmat tamanna inuiaqatigiinnut katillugu 143,6 millionit koruuninik naleqalerpoq siornanillu akisunerulerluni. Qanormi utertissuugut? Suiaaqatigiit oqaluffimmi ukioq manna katissinnaalerput. Apriilimmi aallaqqaataat aallarnerfigalugu tamanna inatsisitigut atuutsinneqalerpoq. Ullorlu taanna eqqorlugu KNR-imi suleqaterput Henriette aappaalu Laila Hans Egedep oqaluffiani katipput. Tamanna nunatsinni oqaluttuarisaanermi pingaaruteqarmat katittut tusagassiortunit malinnaavigineqarput. Nuliariilersullu aamma pilluarput. Jeg har det rigtig godt. Det er gået godt. Kiisami. Aleqa Hammond inuiaqatigiit aningaasaataannik aamma atoqqippoq. Sulinerminummi atatillugu angalanermini Folketingimi kreditkortini atorlugu Nuummi 13.000 koruunit nalinginut pisiniarsimavoq. Taassuma kinguneranik Siumumiit aggustip 23-ani anisinneqarpoq. Attaviitsutullu maanna Folketingimi ilaasortaalluni. Inuit Ataqatigiinneersoq Naaja Nathanielsen partiirisami politikkia akuerinagu Inatsisartuni aamma attaviitsunngorpoq. Aasarlu politikeriujunnaarluni. Taavalu timersornerup silarsuaanut. Ukioq 2016 nunatsinni timersorfiungaatsiarpoq. Martsillu qaammataani ulluni arfinilinni Arctic Winter Games ingerlanneqarluni. Arctic Winter Gamesimi unammiuaartoqarnera takusaqarfigilaariartigu. Nunatsinni timersornermi aaqqissuussinerit annersaat ukiuni marlunni piareersarneqarsimasoq kiisami aallartittussanngormat uiverneqarpoq. Kialuunniimmi aqussinnaanngisaa sila malertaasilerpoq. Nuuk silaannakkut tikitassaajunnaarluni perlulerpoq. Unammiallu 1200 tungaanoortut Kangerlussuarmi nikissinnaajunnaaqqapput. Thank you. You're welcome. Tamatuma nalaani ammaanersiornissap kinguartinnagu aallartinnissaa aaqqissuisut pilersaarutigaat. Taamaalilluni saperngusut kinguaattoortullu amerlasuut peqataasinnaajunnaarput. Isikkivigissiinnartorli unammiarpassuit 24 tiiminik kinguaattoorlutik Air Greenlandimiit angallanneqarnerat aallartiinnaqaaq. Kangerlussuarmiillu Nuummut timmisartuussinerpassuit ilimagisamiit ima sukkanerutigipput ikittuinnaat ammaanersiornermi peqataanngitsoorlutik. Jordan Lundström! Ammaanersiornermi aamma ilaavoq nunatsinniit nuannarineqarluartoq nunatsinnullu asannittoq Kunngiissaq Frederik unammersuarnermi illersuisuusoq alutorineqannguatsiaqaarlu. Sila AWG-p aallartinnissaata tungaanut uippakajaartitsereertorlu suna tamarmi pissusissamisut aallartissinnaalerpoq. Aaqqissuussinersuup pingaarnersaa tassa timersortut unamminerat aallartiinnaqaaq. Timersuutit assigiinngitsut 15-it Nuummi unammissutigineqarput. Nuummili ishockeyertarfeqanngimmat taakkuninnga unammisut Iqalunni unammersuartinneqarput. Ajugaanerni nuannattoqarpoq. Soorunami aamma unamminermi ajorsartoqartarmat nuannaartoqaannartanngilaq. Timersornerli tassa taamaappoq. Sapaatip akunnera unammersuartoqareersorlu nunarput ujaminnattaat katinneranni nunani peqataasuni qulingiluaasuni angusarissaarnerit sisamaattut inissippoq. Aaqqissuussinersuarmi pinngitsoorneqarsinnaanngitsut nammineq kajumissutsiminni ikiuuttut 1700 AWG-p aallartinnginnerani unammisoqarnerani kingornalu suleqataapput. Taakkulu aamma nunatsinni suliffeqarfiit innuttaasut allallu peqataasimanngippata AWG 2016 taama inerneqarluni piviusunngorsimanavianngikkaluarpoq. Welcome back for the closing ceremony of our Naggaserniaannarneqaleqaarlu. Taamaalilluni nunatsinni aaqqissuussinerit annersaat iluatsilluartoq naammassiniarneqaleqaaq. Naggataarnersiornersuaq Inussivimmi peqqaannagu aallartippoq. Kiallu puiunngilaa AWG-p ilisarnaatitut erinarsuutaa Small Time Giantsikkut atugaat We Are the Arctic naggataarutigineqallarmat. And remember this moment! We Malene Abelsen Arnakkuluk Kleist tamassa. Malene, uani Arctic Winter Gamesimi ingerlanneqarnerani suna ilinnut malunnarnerpaasimava? Imaattoq. AWG takutippaa ataatsimut kivitseqatigiikkaangatta, qanoq angusaqqarsinnaanersugut. Aamma tangasimaarutigaara, soorlu inuiaqatigiittut AWG naammassilluaratsigu assut nuanneqaaq. Arnakkuluk Kleist, uani unammiuaarnerit ammaanersiorneqarmata illimmita qanoq misigivit? Aatsaavissua ammaanersiorneq una isiginnaarparput takuarput, Malenalu aamma piffissaqarnikuunngilagut arlaannik takunissaanut. Taamaattumik aatsaavissua isiginnaarparput. Taannartaalu assut tupinnarpoq isigalugu aallartittoq, tassa aallartippoq. Kisianni aamma nuannaarlutalu qasullutalu tassani kiisami issialluta isiginnaaratta arlaatigut aamma eqqumiippoq. Assut eqqumiippoq ullut taakkua soorlu eqqarsarnarluni aallartippugut tassa aamma naammassilerpugut. Arlaatigut nassuiaruminaalaarpoq. Kisianni assut nuannerpoq inuusuttorpassuit taakkua isaasut isigalugit tupinnarpoq tassa kiisami tikipput. Aamma tikittussat kingulliit aallartiliivissuit tassa tikerarlutik bussinik taamatut angumersigamik, taamaattumik pissanganarluni taamatut nuannertorujussuuvoq tupinnaqaaq. Misigissutsimmita qanoq assigiinngitsigisimappata misigisatit? Oqarnittut assut eqqumiilliornarpoq. Nassuiassallugu immaqa inuppassuit imaakkami, nå, oqiliallannassaaq nuannissaaq. Taamaappoq aamma, kisianni aamma assut soorlu arlaatigut nikallunganngikkaluarluta kisianni soorlu eqqarsarnarluni. Nå, tassa ingerlavoq. Piffissarujorujussuaq atorlugu piareersarluta sunippiassanata. Taava tassa aallartippoq. Ingerlalluni suut tamaavimmik uagut isigiinnarsinnaallugu. Taamaattumik nuannertorujussuulluni attortinnarluni taamatut isigalugu kisianni aamma assut maanna. Nå, tassa naammassiliivippugut. Arctic Winter Games aallartinnginnerani Nuuk aputeqanngiusarpoq. Ammaanersiortoqangaalersorlu apersuaallaratta immaqa tamatta eqqaamannguatsiarparput. Qanormita eqqarsarsimavit? Siullermik tassani aputeqarpianngimmat assut nuannaarpugut Nuummi illoqarfitsinni tassani tapersersorluarneqaratta imaakkami aputaajaatissuit arlaannik apummik nassaaraangamik aggiuttaramikkit taamaattumillu iluatsillugu sisorarfissaat taakku qulakkeerlugit. Qulakkeeriarmata eqqarsarluta nå eqqissilluta sinissinnaanngorpugut. Taava tassa apilerpoq. Tassanilu pilersaarutigut marloriarluta pingasoriarluta allanngortippagut ullut taakkua ikittuaraat ingerlaneranni. Qujanartumik pilersaarusiorsimavugut plan A, B, C, D taamatut suliaqarnikuulluta. Taamaattumillu iluatsipparput. Taamaasiorsimanngitsuugut iluatsinnaviannginnatsigu. Kisianni assut pikkunarpoq. Unnuaannakkut angalasussat taakkua nuutsiterlugit kikkut sumut timmisartumut aallassappat suna tamavimmik allanngorami. Kisianni nuanneqaaq. Malene Abelsen, tassa uani apersuaallaratta aamma tassa timmisartut kinguaattoorput. Tamannamita ilinnut qanoq issimava? Jeg tror, jeg var meget, meget spændt, og vi var også rigtig, rigtig trætte. Men vi glemte helt, at vi var trætte, for vi måtte bare fortsætte. Der var et tidspunkt, måske det var den nat, de skulle være kommet, hvor jeg et øjeblik eller to vågnede og kiggede på min mobil. Jeg havde sovet 20 minutter, hvor jeg tænkte, hvad hvis det ikke lykkes? Der var de 20 minutter, måske, hvor det gik, hvor jeg blev nervøs for, om det overhovedet lykkedes. Og så bare tænke, du må aldrig vise det. Det skal bare lykkes. Og næste dag, når de spurgte, er du nervøs for, at det ikke lykkes? Selvfølgelig lykkes det. Det var bare vigtigt at kigge på hinanden og sige, det skal lykkes. Der er ikke noget til diskussion. Og det lykkedes. Det gjorde det. Qanoq misigivit iluatsimmat? Imaattoq soorlu Arnakkuluk oqarpoq, pilersaarusiorluarneq assut pingaaruteqarpoq. Det er nok det allervigtigste. Plan A, B, C, at man planlægger, også selvom man siger, takussavarput, nej, Alt, hvad man kan planlægge, skal man planlægge, også efter, at der bliver storm og det hele. For så har man mere overskud til at håndtere, når det så går galt, hvis det går galt. Og det gjorde det jo med vejret, men vi kunne bedre håndtere det, fordi vi vidste, nå ja, plan E, tror jeg, vi nåede til. Ja. Ja. Arnakkuluk aamma imaannaasimanavianngilaq Arctic Winter Games 2016 naammassineqarmat. Naggataarnersiornermi qanoq misigisimavit? Tassa ammaanersiornermi immikkut issianikuugatta, Malenalu uangalu immikkut issiagatta suna tamarmi pilersaarusiorneqarluni kikkut sortaani issiassanersut. Taava suleqatigiit allamik issiallutik. Taava ammaanersioreeratta aalajangerpugut tassa naak issiaqatigiittariaqarpugut eqqumiippallaaqaaq ulloq unnuarlu ilagiiginnaavinnikuulluta qimaq taamatut Issiaqatigiippugut taannartaa nuannertorujussuuvoq. Suleqatiginikuusagut, sorsoqatiginikuusagut taakkua piffissaq taanna peqatigalugu tassa naammassillugu. Nuannerpoq eqqissiallannarluni oqarsinnaalluta iluatsippoq, unamminerit tamarmik iluatsipput, ajutoortoqanngilaq imatut annertunerusumik maannakkullu aallarsinnaanngorlutik. Kisianni aamma eqqarsarnarpoq assut, eqqarsarnarpoq tassa piffissaq ingerlariikkattappaa naammassivugut. Tanngassimaarnaqaaq, assut tanngassimaarnarpoq. Inupparpassuit sapaatip akunneri taanna ingerlanerani, piffissaq taanna ingerlanerani, sulersuaarsuarsuarsuartut. Tapersersuisorparparpassuit, ilai ilimaginngisat takkutiinnartarlutik, pisariaqartitsivisi ikiussavassi, taannartaa assut eqqaamanarnerpaajuvoq immaqa inuit qanoq tuniserusutsiginerat, tapersersuitiginerat. Uani Arctic Winter Gamesimi iluatsinngittoqarsimappat, suna iluatsinngila? Soorunalimi taakkortaa ila ammaanersiorneq nikisinneqarpoq, nuunneqarpoq. Aamma unamminerit ila sila pissutaallutik immaqaluunniit arlaannik susoqarnerani nuutsinneqarsimapput ikittuaqqallu, Arctic Games, Dana Gamesinut tunngasunik iluatsinngitsoorlutik apu pissutaalluni. Ja. Malene Abelsen, uanga naggataatigut taama ittunut unammersuartitsinernut qanoq, tassami, suna ilikkarparput? Suna siunnersuut? Assut, det, jeg tror, vi har lært, er det allervigtigste som samfund, ud over AWG, det er, at vi kan godt, hvis vi ellers bestemmer os for, at vi godt kan. Og jeg synes, det er den vigtigste læring at tage med fra AWG, uanset om det er sportsarrangementer eller det er alt muligt andet, vi skal i det her land. Hvis alle bidrager til at gøre noget, så kan vi løfte det her, og vi kan være så stolte sammen med alle frivillige og virksomheder. Det her, det lykkedes for os, og det, altså, jeg kan blive så glad for, at vi gjorde det her som samfund sammen. Malene Abelsen, Arnakkuluk Kleist, qujanaq aggersinnaagassi. Siivamut ingerlaqqeriarta. Aap, Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ukiortaami oqalugiaammini 2016 meeqqat ukiorissagaat oqaatigivaa. Meerartagut uanga uummatinni kaanngartussaanngimmata aalajangersimavunga Naalakkersuisuni suliniutitsinni ukioq 2016 meeqqat ukiorissagaat Naalakkersuisunilu meeqqat immikkut sammineqassasut. Maannakkullu meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge New Yorkimiittoq toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Skype-ikkut. Aviaja, neriuppunga tusaasinnaassagitsigut. Aviaja, Naalakkersuisut siulittaasuata ukioq 2016 meeqqanut ukioritikkumallugu neriorsuigami illit isuma malillugu tamanna eqquutippaa? Tassa siullermik oqarumavunga tassa taamani ullaakkut taamani tusaqqaaratsigu assut nuannaartorujussuuvugut, MIO-mi taamatut meeqqat ukiuat aalajangiunneqarmat. Tassa ilumoorlunga taanna apeqqut akissagukku akiuminaatsilaarpara, pissutigalugu nuannaartorujussuuvunga taamatut meeqqanut ukioqarsimanerani. Kisiannili aappaatigut aamma isumaqarpunga una ukioq toqqaannartumik pisussaliiffiusoqanngimmat, qanoq oqartarpat? Pisussaliisoqar-, Pisussaaffilisoqanngimmat. Toqqaannartumik. Aap, taamaammat aamma uuttortaruminaalaartorujussuuvoq qanoq ingerlasimanera. Toqqaannartumik. Kisianni taamatut oqaruma imaanneruvoq immaqa innuttaasuninngaanniit soorlu naalakkersuinukkut isiginiarlugu tassani eqqarsaatigissagaanni ersippianngitsoq. Kisianni Naalakkersuisut uani suleqatigilluarnerani kisianni uanga nalunngilara meeqqat ukiuani ukua naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut Kimmip suliakkernikuugaa meeqqanik immikkut iliuuseqaqqullugit. Taamaammat taakkua eqqarsaatigalugit isumaqarpunga ukioq meeqqat iliuuseqarfigineqarluartut taamatut. Kisianni immaqa avammut ersarinnerusinnaallutik. Naalakkersuinikkummi, naalakkersuinerup tungaatigut isiginnikkaluarlugu meeqqat ukiua 2016 ataatsimut isigalugu qanoq issimava? Ukioq una imaannaanngissimasorujussuuvoq, isumaqarpunga uanga ukioq manna annertoorujorujussuarmik meeqqat pisinnaatitaaffii, meeqqat illersorneqarnissaat, ikiorserneqarnissaat, taavalu aamma immaqa paqumagisagut assigiinngitsorpassuit aamma eqqummaariffiginertorujussuuagut ukioq manna. Isumaqarpunga politikerit akornanniinnaanngitsut kisianni aamma innuttaasut akornanni oqallinneq annertooq pivoq. Taanna Facebookikkut kisianni aamma aqqusinermi naapittakkat inupassuit angalanernit aamma naapittakkanik aamma malunnartorujussuuvoq taanna, annertuumik eqeersimaartoqarpoq meeqqat atugaannut. Taanna isumaqarpunga una ukiumut naalersumut qujassutissaqartugut, aammalu nuannaarutigalugu taanna ukiumut nutaassamut nassarluarsinnaagipput taanna eqqummaarinneq. Kisianni taava tullinnguuttariaqarpoq maannakkut akisussaaffik ersarinnerusoq kikkunnuna suna suliassarigaat, taanna isumaqarpunga tikikkiartornissaa maannakkut piffissanngortoq. Aviaja, ukioq 2016 meeqqat ukiuattut suaarutigineqarmat soorunami innuttaasut maluginiarpaat meeqqanut sullissinerit assigiinngitsut. Ukiullu ingerlanerani Tunumi ajornartorsiutit aammalu nunatta Kujataani angalaninni ajornartorsiutit, ajornartorsiutaat sumiginnaanerit assigiinngitsut saqqummiuppatit. Tassanilu oqarlutit innuttaasut peqatigalugit ingerlariaqqittoqartariaqartoq, innuttaasut tamatumani peqataanerat qanoq malugisimaviuk? Tassa uani taamatut oqariartorninni tunngaviulluinnarpoq. Uku ajornartorsiutit inuiaqatigiinni annertuut pigisagut meeqqanullu sumiginnaanermut peqqutaagajuttuusut. Aaqqinniaraanni aamma innuttaasut peqatigalugit, aammalu innuttaasut kajumissaarlugit akisussaaffimmillu tigusinissamik kaammattorlugit pinngikkaanni isumaqarama taanna qaangeruminaatsorujussuussasoq. Tassa imaappoq kommunit annertuumik politikkikkut sinaakkutiliissapput meeqqat atugaannut tassa pitsaanerusunik ingerlataqalissaguni, kisianni innuttaasut peqataatinneqanngippata taanna isumaqarpunga qaqugorsuatik tassami qanoq oqassaanga kaaviiaaginnalersutut issanngikkutta isumaqarpunga ukua kommunit iluanni aamma politikkikkuinnaq ingerlatsisoqarnani aamma innuttaasut peqatigalugu ingerlanneqartariaqartoq aamma angalagaangatta innuttaasorpassuit oqaloqatigisaratsigit meeraannaanngitsut. Ja. Tassa siunnersuinissamut aamma pisussaaffeqaratta siunnersuisarnitsinninngaanniit ilisimalluinnarparput aamma soorlu inuppassuaqartarpoq nammineq immaqa katsorsartikkusuttut ilaqutariinnikkut pikkorissarusuttut, ja, ingerlariaqqikkusuttut aammalu siunnersuutissarpassuaqaraluartut immaqa qanoq qaanginiartoqarsinnaanerannik, kisianni ilaatigut maqaasisarpaat soorlu politikerinik tikinneqarlutik, peqatigineqarlutik, ja, soorlu politikerit tikikkajuttarput oqaluttuuteqartarput pilersaarutigereerikkatik nassarlugu oqaluttuukkiartorlugit. Uani oqariartuutigerusutaa killormoorpoq. Ila innuttaasut aamma oqariartussaaterput. Oqaasissanik ulikkaarput. Aap. Aviaja, New Yorkimiipput maannakkut toqqaannartumik attaveqarfigaatsigit attaveqaqatigiinnerput ajunngikkaluarpoq kisianni teknikkikkut soorlu malunnartoq kataqqajaasut. Naggatersuinnaatsigut. Aap. Naatsunnguamik ukioq 2000 tikilivipparput aqaguagu tassa ukiortaassaaq. Tamatumunnga qanoq neriuuteqarpit imaluunniit sunik isumalluarpit? Uanga neriulluinnaqqissaarpunga una inuiaqatigiittut meeqqat atugaanni eqqartuilernerput annertooq ingerlateqqissagipput. Taavalu eqqartuinerput taanna qanoq iliuuseqarnissamut aamma alloriarnertut tasiorlugu ukiumut nutaamut pulasinnaassasugut. Aammalu oqarnata 2016 tassaasimasoq meeqqat ukiuat kisianni oqarsinnaassasugut ukiut tullerpassuit taakkuussapput meeqqanik, meeqqat atugaannut pitsanngorsaanissamut atugassagut. Aamma naleqartitatsinnik eqqarsarnerulluta immaqa qanoruna ililluta meeqqagut nunami uani perortinniarigut taakkuummata toqqammavigisassavut siunissami. Meeqqat Illersuisuat Aviaja Egede Lynge, qujavugut toqqaannartumik New Yorkimiit periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanarlu. Ingerlaqqippallaartinnatali ilanngutassiat allat naatsut takusaqarfigeqqaalaariartigit. Nuummi ilinniarnertuunngorniarfik illoqarfiullu qeqqani inissiat ilaat februaarip aallartinnerani politiinit assersorneqarput. Ilinniarnertuunngorniarfimmimi siorasaarisoqarsimavoq, kingornalu angut 28-nik ukiulik tigusarineqarpoq katsorsartittussanngorlugulu pineqaatissinneqarluni. Sinersaavoq Lars Møller, 16-eraartoq. Timersornermik naggaseeriarta. Nunatta assammik arsartartui angutit nunani allani unammisartut Pan Americami pissartanngorniunnermi Argentinami ingerlanneqartumi ingerlalluangaatsiarput. Chilemullu ajugaangamik semifinalimut anngullutik. Unammeqqinnermili Argentina ajugaavoq nunarpullu unammisuni normu 2-nngunngitsoorpoq. 2018-imili nunarput unammersuarnermi tikeraarneqassasoq kingorna nalunaarutigineqarpoq. Sekundit qulingiluaannanngortut. Qallunaat ornissavaatiaapallutit. Oqassapput naalallutit qassissaaq misigivara taamaattoq taajorlunga saallunga. Anaallunga oqassapput nuannarinngilaq kalaalleqqarsarneri ilinniartitsisut taama oqarfigaanga nipangersimajuaannarsinnaanata nazistit ilisarnaat tamatunni ajunngilaq. Uuminnga taalliortumut Josef Tarrak Petrussen ukioq manna siullermeerluni nipilersukkaminik saqqummersitsivoq. Saqqummersitsinngitsiarnerminili sapaatip akunneri marsi sioqqullugit nunatsinni tusaamaneqalerpoq. Unami tassa Tupilak saqqummersikkamiuk. Josef Tarrak Petrussen tamassa. 2016 tusaamaneqaatigilersimavat, tamanna ilinnut ilaa qanoq issimava? Siullermik eqqarsanngikkaluarpunga taama ingasatsigissasoq. Kisianni taamaaseriataarama taava eqqumiiusalluni ersinaasallu. Soorlu qanoq ersinaasallu? Soorlu. Taama amerlatigisut tusaasimagaat soorlu. Taama sakkortutigisatsigisut soorlu. Uanga ilimaginngikkaluarpara taamaatsigissasoq taava soorlu ersinarluni inuit qanoq tigussaneraat susoqassanersoq siunissaq nalullugu ilaa qanormita issagooq ersinartoq. Rappernerni uani taallianni rap. Rap, aap. Som kalaallisut taalaaginnarpara, okay. Aap, aap, aap. Ilanngulluni ilinniartitsisunninngaanniit immikkoortinneqartarsimallutit aammalu oqaatsit soorlu Eskimo Perker, Issittup Aapakaavi tusartarsimavatit ilinnut taama oqarfigitinniarneq. Qanoq kinguneqarsimava? Aas nuanninngilaq soorlu taamatut taajortillugu. Soorunami ilaa illaatigiinnartarpaagunga imaaginnarlugu kisianni nuanninngilaq soorlu taamatut taajarteruusaarluni taava kamannaasattarluni. Eqqumiiusalluni uffa massa ilinniartitsisut taamatut oqalulluni taava. Nuanninngilaq. Qanoruku isumallit soorlu ila uagut qallunaat nunaanninnikuusimanngisaannartut, ila soorlu Eskimo Perker. Qanoq isumaqarami? Eskimo tassa taanna qanga naluara ullutsinni ila aamma taamatut taaneqaasattarpugut isumaqarunarpoq aappasutortartoq Eskimo. Taava Perkeri tassaavoq etnisk baggrundilli soorlu. Eqqaamanngilakka sumi pinerpoq ila kisianni ima Pakistaniminngaanneerunarpugunarpoq taamatut, Nikaginninniut. Aap, aap, aap. Tupilak, nunamini immikkoortitaasutut misiginermik imaqarpoq. Suna anguniarlugu taanna suliariguit? Tupilak. Aap. Inuk takutinniarlugu susoqarmat. Soorlu ila taanna qanormaa toqusoq Danmarkimi. Susoqarpianngilaq, tusagaqarpianngilagulluunniit. Soorlu tusaannarparput kisimi soraarsittaallunilu taavalu akiligassitsilluta taakkua sulisut marluk 5000. Kisianni suli toqulluni kalaalioriarami. Taava susoqarpiarnanilu oqaluuserineqarpiarnani taava nuannarivallaannginnakku aamma uanga immikkoortitaanikuunera oqaluttuarerusullugu. Assigiinngitsullu taakku piniarlugit. Isumaqarpit taamatut saqqummersineq tusaaneqarsimallutit, imaluunniit paasineqarsimallutit? Neriuppunga. Aa. Neriuppunga. Siunissami paasinarsissaaq. Taamaaginnassanersoq immaqaluunniit neriuppunga. 2016 qanoq tusaamasat akornannut periataarsimavutit sukkasupilussuarmik aajunaarsuaq 2017-i. 2017-imi qanoq pilersaaruteqarpit? Tusaamasat akornanniilluni soorlu qanoq? Qanoq ingerlariaqqissinnissat takorloorpiuk? Tassa sanaqqinniarpunga. Uninngilanga. Aap. Aap, suli oqaasissaqarsuarpunga. Tupilak nutaaq immaqa? Naa, naa, taava Tupilak nutaaqarnavianngilaq taamatut oqaannaraanni kisianni soorlu. Tuuliornianngilanga tamakkulluunniit arlaannik kisianni allamik nutaamik misileerusuppunga ingerlariaqqillunga una fasterfigiinnarnagu suli siumut, siumut. Tassa rappimik massakkut iluani taannguatsiarpara. Ja. Taalliortartut qanoq toqqaannartorujussuarmik taalliortarput aammalu paasivagut ilaanni piffissap sivikitsuararsuup iluani taalliorsinnaasartut. 2017-imi taamatut natersutigissavatigut. Aas naluara qaqugu pinerpuussanersoq naluara kisianni ulloqartarpunga ilaatigut sukkaannaq tassa taalliorsinnaavunga versiliorlunga pingasut. Qassit immaqa halv time iluani. Immaqaluunniit arlaannik sivisoorujussuarmik ajorsuartumik eqqarsarsuaqqaarlunga aatsaat sanasinnaasarlunga. Taava paasinarsissaaq pissanganaq. Meeraagallaratta inunngikkallarassi rappertarsimasugut tusaalaassavagut. Aap. Inniki tukkuli taavili sormuli siliorni tukkut tukkut tiinaarlu. Aatsaat, aatsaat. Qujanaq peerputit. Qujavugut. Kassaaluk maannakkut illit pulaartussaqarputit. Kinami taava, qanormi taava? Aap. Tassa naggasiutissarput filmiliornermut tunngasuuvoq, nunatsinni filmilioriaaseq pillugu naggasiuteqassaagut. Tassami ukioq manna nunatsinni filmiliat nunani allani saqqummiunneqaqattaarput. Tassami Canadami Torontomi imaatsinnaativimmik taallugu festivalertoqarpoq. Nunatsinni filmiliaqqivittoq ilaatigut nunarsuaq tamakkerlugu takutinneqaqqaarluni. Aammali taakku saniatigut soorlu Ujarneq Fleischerip filmiliaa Tikeq, Qiterleq, Mikileraq, Eqeqqoq Canadami aamma takutinneqarpoq. Ilaatigut aamma sumi Mumisitsinerup nipaa takutinneqarluni. Maanili issiaqatigaara Malik Kleist, tassa nunatsinni filmiliornermik misilittagaqarluartoq. Takuteqqaalaassavarpulli suliappit ilaat. Tipigissalaaruk, pitsaanersoq, tipeqaat. Suleratta. Festilerpugut. Kisianni nutaamik misigisassarsiortariaqarunarpugut. Soorlu. Illumut aliortuaannarluta nassaariarluta. Taava unnueriarluta. Taava aliortukkanik aliortuassarsiussuugut. Qaami? Pimooruppisiuk? Ja. Arpappunga malugalugu malinneqarlunga. Ikusimia kinara attorlugu noqinneqartutut ililluni. Malik Kleist tamassa. Nunatsinni filmiliornerup silarsuaa maanna qanoq inissisimava? Tassa immaqa qangatulli inissisimapajaarpoq. Soorunami nutaanik filmiliortoqarnikuuvoq. Kisianni suli sorsuppugut. Filmiliorneq, taanna filmiliortarneq anginerutilerniarlugu. Sooruna sorsuttariaqartusi? Tassa immaqa uku aningaasaliisartut ikittuarsuugamik annikikkami suli. Qaffatsinnikuugaluarpaa kisianni filmiliortarneq akisoorujussuugami. Tassa taanna inupparujussuup nalugamikkit. Taava tassa taakku qinnuteqarfissat ikillutillu aningaasartaalu amerlavallaarnatik. Taamaakkami tassa suli ajornalaartorujussuuvoq. Tassa uani soorlu uagut isiginnaartartuusugut, takusinnaagaluarparput soorlu nunatsinni kalaallisuut filmiliat amerliartortut soorlu ingerlalluartutut isigineqarsinnaalluni. Taamaanngila? Jo, avataaninngaanniit taamatut isikkoqarsinnaavoq. Kisianni aamma oqaloqatigiillattaarlugit taakku filmiliortartut allat aamma tusartarpakka uagutsitulli imaattoq, qanoq artorsarlutik ima filmiliorniartartut, nammineq filmiliat ingerlanniartaraat. Taavalu taakku soorlu aningaasanik qinnuteqarnermi pissarsinngitsoornermi taakku naalliutigisartagaat aamma tusartarpagut uagunaanngilaq aamma taakku. Tamarmik aqqusaartarpaat. Tassa taanna taamaakkami ajoraluartumik suli. Maannakkorpiaq Malik tassa filmimut tullermut manuskriptiliorputit. Aningaasalersornissaa aamma tassani unammillernarpa? Ja, tassa pilersaarutigigaluarparput filmiliussalluta uani novembarimi. Kisianni tassani aningaasanik qinnuteqaqattaarnitsinni iluatsitsinnginnatta imaattoq kinguartittariaqarsimavarput filmiliornissaq. Neriuppugut aappaagu novembarimi aallartissinnaasalluta. Filmiliornissaq taanna filmiuna naatsukullammik mamasaalaarsinnaaviuk sunaana? Tassa allaannerulaalaarpoq kisianni universitaa assigipajaarpaa immaqa imaattumut assigipajaanngikkaluarpaa kisianni uani aqunni immaqa universia qaqqaalannguani eqqaanalaarsinnaasut kisianni ersinartuunani allaanerungaatsiarpoq. Asimeeqqissaagut. Naamik, naamik. Illoqarfimmi. Taavalu ersinartuunani kisianni pissanganartoq. Action thriller. Action thriller. Aatsaat taamaattumik sanalinnguatsiarputit. Immaqa. Qaqqaalannguaq taamaattuugaluarpoq. Kisianni inuit ersinarneramik taakku kyseranngortigineratsigit taamaasillugu. Filmip saqqummernissaa qaqugu naatsorsuutigisinnaassavarput? Siusinnerpaamik immaqa 2018. Kisianni imaassinnaavoq ilimanartoq aatsaat 19-imi. Tassa taanna apeqqutaanerpaavoq aningaasartai inississinnaassanersut. Taanna apeqqutaanerpaavoq. Filmiliortunut immikkut tapiissoqartareeraluarpoq. Kisianni illit isumanni qanoq iliortoqarsinnaava nunatsinni filmiliortartut qanoq atugarisaat pitsanngorsarniarlugit? Tassa immaqa soorunami siullermik taanna qinnuteqarfissat immaqa annertusinerutillugit aningaasartai. Kisianni aamma una ammarneqarsinnaagaluarpoq, Danmarkimut qinnuteqartalersinnaasuugutta. Taanna ajornartorujussuugami uagutsinnut. Aatsaat Danmarkimut suleqateqaqqaarluta. Qinnuteqarsinnaat Danmarkimi. Kisianni tassa taanna ammaassisoqarsinnaasuuppat. Taanna immaqa iluaqutaangaatsiarsinnaagaluarpoq. Malik Kleist, qujanaq unnummut aggersinnaagavit. Aallakaatitsinerpulli naavallaartinnagu Qanoruumi Qulaarpaamilu kukkuluttortarnigut aammalu ilaatigut apersuiartornitsinni qujanartuusinnaasut naammattoortakkagut takusaqarfigeqqaalaariartigit. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulaarpaa aallartippoq. Qulaartaa aallartippoq, soorunami isiginnaarluarisi. Naalakkersuisuni ilaasortat hashimut misilitsinniarlutik quisussaasut. Illit ernumassutissaqarpit? Naamerluinnaq. Qanoq oqaatigisinnaaviuk ernumassutissaq? Uperissooq. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaamminermini ukioq 2006 meeqqanut ukioritsinneqassasoq oqariartuutigaa. Ippassaq persuarsiorfioqisumik ammanersiorneqarpoq. Ja, nuanneqisumik. Issittormiullu unammiuaaqatigiinnerat naggaserlugu tallimanngorpat naggataarnersiortoqassaaq. Naamik, piareerinngilanga. Piareerinngilanga. Vittus Qujaukitsoq, hila. Kiisaammat taama. Politit unnuaq nalunaaqutaq pingasunut tanneq qulingiluanngortoq. Nunatsinnili nakorsat affaat sinnerlugit piffissami sivikitsumi aamma Olga P. Berthelsen, qanormaa. Peqqissaasut Kattuffianni siulittaasoq. Ivalus. Illit Randi Evaldsen. Kim Kielsen, tassa illit. Kielsen. Ja, Kim Godfredsen. Uku. Taava massakkut. Kisianni qanoq ittumiguna nunarput namminiilivikkut. Hilavi nunatsinni. Asoq kiilerimi sinittoq tamatuma kingorna nassaarisimallugu. Ilumoorsialerpunga. Kim Kielsen tassa uani. Kunngikkormiutut ataqqinassusilik Prins Henrik ukioq una aallarnerfigalugu. Soraarninngortussanngorpoq. Hashimut tunngatillugu naalakkersuisut misilinneqartut. Ukiunammi. Nå. Immiuppa. Nå. Nå, nå. Seqqorsimanngilarli. Hæ? Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut ilarparparparujussuaqarsinnaagaluarput taamaattorli. Maani isersimasugut qutsavigaagut. Ukioq. Ilini ukioq aallartikkaat nalinginnaasarpoq. Champagne skålertarneq aammalu taamaaliussaagut. Ilaartugut qutsavigumallugit. Anna. Thank you. Maanngaanniillu isiginnaartut qutsavigissavatsigit ukiumut nutaamut iserluarisi. Skål, skål. Ukiortaami pilluaritsi.